Hace unas semanas atrás tuve la responsabilidad de tener que visitar una de las ciudades que está más o menos a 45 minutos de aquí de Ámsterdam. Enkele weken geleden had ik het voorrecht om een stad 45 minuten van Amsterdam te bezoeken. Y no me percaté que en un periodo prácticamente a la mitad de mi trayecto, del lugar a donde tenía que ir, En ik had niet door dat ik halverwege mijn reis habían cambiado las señalizaciones de tránsito. de tekens van de reis waren aangepast. En el transcurso hay un periodo donde uno puede correr 130 kilómetros por hora. Op de snelweg heb je enkele stukken waar je 130 km per uur kan rijden. Pero aunque las noticias lo habían anunciado, En al had het nieuws het al yo aangekondigd, no lo sabía. wist ik niet. Y cuando iba en el camino no me percaté de que las señales habían cambiado. Wist ik niet dat dit veranderd was. Eso me costó nada más y nada menos que una multa de 150 euros de ida Dit kostte mij een boete van 150 euro op de heenweg y 150 euros de regreso. en tevens 150 euro op de En terugweg. total 300 euros Dus in totaal 300 euro. por no haber sabido leer las señales. Omdat ik niet naar de verkeersborden keek. El saber lo que tenemos que hacer siempre nos ayudará a saber lo que tenemos que hacer. Weten wat je moet doen, dient zodat je weet wat je moet doen. Conocer. Weten, het Alguien dijo que herkennen. era poder. Kennis is macht, zei iemand ooit. La Biblia habla de unos hombres que conocían los tiempos. De Bijbel spreekt over mannen die kennis hadden van de La tijden. característica que ellos lograron desarrollar fue De kenmerk die zij wisten te ontwikkelen was, que sabían lo que tenían que hacer. is dat zij wisten wanneer ze wat moesten Cuando tú doen. conoces, sabes lo que tienes que hacer. Als je de tijden kent, dan weet je Cuando wat je moet sabes doen. leer los tiempos, sabes lo que tienes que hacer de acuerdo al tiempo en el que estás viviendo. Als je de tijden kent, dan herken je wat je moet doen op bepaalde momenten. Recuérdalo. Herinner, Los que conocen los tiempos en que estamos viviendo siempre sabrán lo que tienen que hacer. zij die kennis hebben van de tijden zullen altijd weten wat ze moeten Los doen. tiempos en que estamos viviendo hoy día. De tijden waarin we vandaag de dag leven, Tiempo de peligro, tijden van gevaar, tiempo de temor, van angst, tiempo de muerte, van dood. tiempo donde mucha gente Tijden waarin vele ha perdido mensen la vida, het leven donde hebben mucha moeten gente está inleveren. contagiada, Vele mensen besmet zijn. donde ya no nos enfrentamos a un rebrote, sino que ahora se habla de una segunda ola, Er wordt niet meer gesproken over nieuwe besmettingen, maar over een tweede golf. donde hay casos de personas donde han repetido el virus. Waarin mensen herbesmet zijn. Pero lo más extraño es Maar het raarste que is se había dicho de que no era posible que una persona repitiera. dat eerst gezegd werd dat het niet mogelijk Se was. creía que todo el que era contagiado con este virus, Er werd gezegd dat zodra je besmet was met het si virus, lograba repasarlo, rebasarlo, als je dit overwon, desarrollaría anticuerpos que no permitiría que volviera a ser contagiado. dat je antilichamen zou ontwikkelen, zodat je niet opnieuw besmet Pero kon ahora worden. aprendemos, Maar nu leren ahora wij sabemos que ya hay casos de personas que han repetido el virus. en weten wij dat er mensen herbesmet Y lo zijn. más peligroso, En het con una gevaarlijkste nueva mutación. is dat het met een nieuwe Los gemuteerde tiempos virus que is. estamos viviendo son tiempos difíciles y De tijden peligrosos. waarin wij nu leven zijn gevaarlijk en moeilijk. Pero los que saben reconocer los tiempos sabrán lo que tienen que hacer. Maar zij die weten in welke tijden we leven, zullen weten wat ze moeten doen. El Señor Jesucristo Onze Heer Jezus habló de estos tiempos. sprak over Y deze hoy yo quiero tijden. hablarles a ustedes acerca del creyente y los tiempos que estamos viviendo. En vandaag wil ik het hebben over de gelovigen en het herkennen van de tijden waarin we nu leven. ¿Qué dice la palabra de Dios sobre los tiempos que estamos viviendo? Wat zegt het woord van God over de tijden waarin wij nu leven? ¿Qué son las señales que Dios ha dejado? Wat zijn de signalen die God ons achterlaat? De la misma manera que al conducir ustedes se encuentran con señalizaciones de tránsito. Zoals jij in een auto zit en rijdt en jij signalen op de weg ziet. Por esa razón, al yo no percatarme de las señales de tránsito que había en mi camino, he tenido que pagar una multa de 300 euros.
En ik niet op de hoogte was van de veranderingen in de signalen op de weg, waardoor het mij een boete Quien heeft no gekost. sepa conocer los tiempos, Zo ook als je de tijden van pagará las God niet herkent, consecuencias. zal je hiervoor Así boeten. también, Zo ook nuestro Señor Jesucristo ha dejado señales heeft onze Heer Jezus para tekens mostrarnos los achtergelaten. tiempos que estamos viviendo. Om ons te tonen in welke Y tijden quien wij sabe leven. leer las señales, En als je de signalen quien herkent en leest, conoce los tiempos, dan ken je de siempre tijden. sabrá lo que tiene que En zal hacer. je altijd weten wat je moet Los doen. que conocen los tiempos, Zij die de tijden los que kennen entienden las cosas que Dios está haciendo, en begrijpen wat God aan het doen sabrá is, cómo responder, dan zal je weten hoe je moet sabrá qué reageren. hacer, En weten wat je moet doen. sabrá qué esperar Weten wat je kan verwachten. y sabrá cómo mantenerse a flote. En weten hoe jij je staande houdt. En el libro de Mateo, capítulo 24, los versículos 3 y 4, In Matthäus 24, versen la 3 palabra en del 4, Señor nos enseña, leert het woord van God ons. es el texto más famoso quizás En de het is, nuestro een, Señor Jesucristo, más estudiado. het is een ontzettend bekend gedeelte van de Bijbel. Pero déjeme decirle algo, Maar laat me jullie wat zeggen. que también es el texto, el mensaje más difícil de interpretar de nuestro Señor Jesucristo. Dat dit dan ook de moeilijkste boodschap van onze Heer is te Algunos lo han interpreteren. leído superficialmente. Velen lezen dit enkel Así que yo voy a oppervlakkig. intentar en el poco tiempo que tengo de dar lo mejor de mí para enseñarles principios de Dus ik- interpretaciones de los tiempos que estamos viviendo. Dus ik zal een poging wagen om jullie te onderwijzen Así wat hier que bedoeld wordt. apriétese el cinturón porque vamos a despegar, como dicen en los aviones. Dus doe je gordel om, want we gaan stijgen. Dice la palabra del Señor. Het woord van God Y zegt. estando él sentado en el monte de los olivos, los discípulos se le acercaron aparte diciendo, dinos, ¿cuándo serán estas cosas? ¿Y qué señal habrá de tu venida y del fin del siglo? Respondiendo Jesús les dijo, mirad que nadie os engañe. Si ustedes se fijan, la pregunta que le hacen los apóstoles Als je kijkt naar de vraag die de apostelen stellen. ha surgido por saber, Zij willen han weten. tenido curiosidad, Zij zijn nieuwsgierig. se han basado en lo que el Señor en el contexto le acaba de decir. Zij baseren zich op de context van wat Dice, Jezus y net estando gezegd had. sentado del monte de los olivos, Ze zaten op de Olijfberg. tienen el templo, tienen los edificios del templo, un templo construido en mármol blanco, De gebouwen om hen heen, gemaakt uit marmer. con láminas de oro. Met gouden El sol details. resplandecía. De zon die Y scheen. podía ser visto de cualquier parte puesto que estaba en la montaña. Het was voor iedereen zichtbaar omdat ze op de berg Si hoy usted se zaten. para en el monte de los olivos, pareciera que puede tocar Als el zou je templo. vandaag op de Olijfberg staan, dan zou je het gevoel hebben Todo dat je de judío tempel kon vivía orgulloso aanraken. de sus edificios y específicamente sobre el maravilloso templo. Alle Joden die zijn ontzettend trots op het mooie tempel. Pero para sorpresa de ellos, el Señor anuncia y Maar ter dice, grote verrassing de cierto os digo que no quedará piedra sobre piedra que no sea derribada. zegt Jezus dat geen enkele steen op elkaar zal blijven staan. Y este mensaje se vuelve complicado En dit onderwerp porque wordt la pregunta es gecompliceerd, una pregunta compuesta. want het is een vraag die zij, Lo que quiere die zij decir que no stellen. es solo una pregunta, Het is niet één vraag die zij sino que stellen, son varias preguntas maar een samengestelde en una vraag. sola. In één. Dinos, Vertel ons nou, ¿cuándo serán estas cosas? wanneer zal dit blijken? ¿Cuándo es que serán destruidos los edificios? Wanneer zal dit ¿Cuándo gebouw será vallen? destruido el templo? Wanneer zal de tempel Dinos, worden ¿cuándo serán vernietigd? estas cosas? Wanneer zal dit Pero ahora gebeuren? se convierte la pregunta en una pregunta compuesta. Maar nu wordt dit een samengestelde ¿Y qué zin. señal habrá de tu venida? Waaruit kunnen wij opmaken ¿Qué dat u señal habrá de terugkomt? tu venida? Waaruit kunnen wij Y en tercer opmaken? lugar, y del fin del siglo. En dat deze tijd naar zijn einde Esta loopt. pregunta se vuelve difícil de poder interpretar. Dit wordt een moeilijke vraag te Este texto se interpreteren. convierte en el texto más difícil de todos los mensajes del Señor Jesucristo. En dit verandert dit in een van de moeilijkste teksten van onze Porque el Heer Señor hace Jezus. una respuesta también compuesta. Want de Heer Jezus geeft ook een La samengesteld pregunta estaba antwoord. compuesta de tres partes.
De vraag was samengesteld uit Número uno, 3 dinos delen. cuándo serán estas cosas. Nummer 1, wanneer zal dit Número gebeuren? dos, ¿cuándo será tu venida? 2, ¿Qué waaruit zal dat señales habrá de tu blijken? venida? Welke tekens ¿Y zijn qué er señales habrán del fin del siglo? van het einde der tijden? Entonces el Señor Toen se dispone a responder esta pregunta compuesta. gaf de Heer Jezus Y el antwoord. problema reside, En het probleem el komt problema voort. radica Het probleem komt voort en que a veces se confunde is dat cuando se refiere a la destrucción de Jerusalén er verwarring is als het gaat om de y cuando vernietiging se van Jeruzalem. refiere En wanneer het gaat a la segunda venida de Cristo. om de tweede O komst van cuando se Jezus. refiere a lo que por primera vez el Señor dijo, vendrá una gran tribulación. Of als het gaat over de grote Y ahora el verdrukking. Señor también introduce un nuevo tema. Ook hierin introduceert Aquí el Jezus een nieuw Señor habla de la thema. gran Hij tribulación. heeft het hier over de grote Si el verdrukking. Señor utilizó esa frase gran Als hij zegt grote tribulación, es verdrukking, porque lo que espera la humanidad. dan is het omdat wat de Es mensheid te grande, wachten es staat, difícil. groot en moeilijk is. Primero tenemos que entender entonces En eerst moeten wij la dan begrijpen importancia que tiene para el Señor que sepamos reconocer los tiempos. wat het belang is dat wij begrijpen in welke tijden wij En el leven. capítulo 19 In hoofdstuk 19 dice que algunos se acercan al Señor pidiéndole señal del cielo. is dat sommigen bij Jezus kwamen en vroegen om tekens Y uit de entonces hemel. el Señor les habló acerca de las señales de los tiempos. En toen had Jezus het over de signalen uit de Les tijden. dijo, En hij zei, ustedes saben cuando habrá mal tiempo. jullie weten wanneer het slecht weer Ustedes wordt. ven cuando el sol se pone rojizo. Jullie zien het als de zon Cuando rood cuando el kleurt. cielo tiene arreboles. Als er heel veel wolken Ustedes zijn. saben cuando habrá buen día. Of als het een mooie Y dag zal entonces zijn. el Señor le dice, hipócritas. En toen zei Jezus, Ustedes huigelaars. saben distinguir los tiempos climáticos, Jullie weten het klimaat te pero herkennen, desconocen maar las ontkennen señales de los tiempos. de signalen van Y de las tijden. señales han sido dadas En de signalen para zijn al ser gegeven leídas, om para gelezen te tomarlas en worden. cuenta. Om er rekening mee te Yo fui houden. multado por no saber leer las señales de tránsito. Ik werd beboet omdat ik de signalen van het verkeer niet Pero el herkende. Señor está interesado. Maar Jezus is Es más vandaag geïnteresseerd. importante saber las señales de su venida Het is belangrijker que om de las señales signalen van zijn komst climáticas, te weten dan de que saber signalen cuándo habrá van het lluvia, klimaat. En que weten wanneer saber het cuándo habrá regent, sol, wanneer de zon que gaat saber cuándo schijnen, habrá tempestad, wanneer er storm cuando zal zijn, tendremos un cielo estrellado, wanneer er een o sterrenhemel cuando zal zijn, tendremos un cielo nublado. of het bewolkt zal El Señor zijn. Jesucristo demanda nuestra atención, De Heer Jezus eist onze porque es aandacht, importante want het is belangrijk conocer los tiempos del om Señor. de tijden van de Heer Tenemos te que kennen. aprender a conocer y a leer las señales de los Wij tiempos moeten de leren Dios. de signalen van Hay God te que kennen ajustarse al reloj divino. en ons aanpassen Hay aan que zijn estar goddelijke klok. expectante de las cosas que Dios está haciendo, In afwachting zijn de van las wat hij cosas que doet, Dios hará. van de dingen die hij Porque zal doen. todos los que saben leer las Want señales de los ieder die de tiempos signalen van de tijden sabrán lo herkent, que tienen que hacer. zal weten wat hij moet Alguien doen. puede decir Kan amén. iemand amen zeggen? En el libro de Lucas, capítulo 19, In Lucas hoofdstuk 19 encontramos una de las dos experiencias de nuestro Señor Jesucristo llorando. vinden we 2 ervaringen waarin Jezus aan het huilen is. El Señor Jesús lloró cuando Lázaro murió, De Heere huilde toen Lazarus pero en stierf, aquella ocasión, según la tradición judía, maar volgens de Joodse traditie, en los velorios, en los funerales, tijdens de wakens, de se begrafenissen, lloraba para adentro. werd naar binnen Y la gehuild. gente tendía a llorar y a recolectar las lágrimas en un potecito que luego se ponía esa botella junto al cadáver. En mensen hadden de gewoonte om in kleine flesjes hun Aquí se lloró en tranen op te silencio. vangen. Dus dan huil je in stilte. Pero en el monte de los olivos, Maar hier op de el Olijfberg, domingo de Ramos, como se conoce según la tradición moderna, op Palmzondag zoals wij dat kennen, dice que toda la población sube una semana antes ging het volk de week del daarvoor, día de la Pascua. dus de week voor Pesach, Pasen, Así que una semana antes, dus de week daarvoor, todos los judíos subían para elegir el cordero que iban a sacrificar. kwamen alle Joden bijeen om het lam te kiezen dat zou Y worden aquí aparece el geofferd. Señor Jesucristo en escena, En ook hier was onze Heer montado Jezus. sobre un pollino, Hier was onze Heer montado Jezus. sobre un asno,
En hij stond daar, y se levanta toda la población y clama Hosanna, keek uit over een ramp. Hosanna, y toman palmas en sus En manos. iedereen die riep Hosanna en Pareciera had que el mundo reconocía palmen in hun al hand. Cordero que Dios había provisto. Omdat eenieder erkende wie de Heere was. Parecía que el mundo había por fin descubierto De wereld had el eindelijk plan de ontdekt Dios. wat het plan Había van God entendido was. sus tiempos. Zij begrepen La zijn palabra tijden. Hosanna, En het woord aunque Hosanna, ha tomado una expresión de alabanza en nuestros tiempos, al kennen wij dat vandaag de dag als een era aanbidding, un clamor de guerra, is een era un strijdkreet clamor de libertad. van bevrijding. Hosanna quiere decir, Hosanna wil zeggen, sálvanos, red ons, libertanos, bevrijd ons, restitúyenos, Señor. help ons Heer. Y el Señor descendía En de Heere kwam hasta que llega a la ciudad. bij de stad. Dice que al ver la ciudad, al acercarse a ella, En toen hij naderde tot deze empezó stad, a llorar. begon hij te No huilen. como en el funeral, no como Niet lloró en el funeral, Zoals hij para huilde bij een adentro, begrafenis naar binnen con toe. una lágrima. Met Aquí tranen. fue una explosión. Nee, hier was het als een Aquí fue explosie. un gemido. Het was jammeren. Las entrañas, Het was jammeren. toda la expresión de dolor. Al zijn pijn Empezó a orar y a llorar sobre la ciudad. werd geuit en hij huilde en Jerusalén, huilde. Jerusalén, En hij zei, Jeruzalem, que Jeruzalem. apedreas a los profetas Jeruzalem, y Jeruzalem. matas a los que te son enviados. Je vervolgt de ¿Cuántas profeten. veces quise juntarte como las gallinas juntan sus polluelos? Hoe vaak heb ik alle profeten willen Pero grijpen als tú ze no kuikentjes quisiste, waren. Jerusalén. Maar dat stond jij niet toe, Pero Jeruzalem. vendrán días Maar er zullen donde dagen tus komen enemigos te rodearán, waarin de vijanden te je zullen omringen. sitiarán, te derribarán a tierra con vallado. Ze zullen Y je a tus belegeren. hijos dentro de ti. En zelfs jouw kinderen zullen ze wat Por aandoen. cuanto tú no conociste tu tiempo que era para tu paz y tu Omdat jij de visitación. tijden niet hebt kunnen herkennen die waren voor jouw La vrede. importancia de conocer los tiempos. Het belang om de tijden van God te La kennen. importancia de conocer las visitaciones de Dios. En weten wanneer God bezoekt. Por cuanto tú no conociste el plan de Dios. Omdat je niet El op de hoogte propósito was. de Dios. Los Omdat je niet planes wist de Dios. wat de plannen en Lo doelen que van era God para tu waren. paz. Wat diende No voor jouw entendiste el vrede. plan de Dios para tu vida. Je hebt het plan van God voor No jouw leven niet entendiste la begrepen. visitación de Dios. Je hebt het niet begrepen. Pasó delante de tus ojos y no lo viste. Het ging langs jou, No maar je te zag het niet. percataste Je zag het de lo niet. que Dios quería hacer contigo. Je had niet door wat God met jou had willen Cuando no doen. conocemos los tiempos de Dios, Als wij de tijden van God niet kennen, las oportunidades se nos van de la mano. dan zullen de kansen ons ontglippen. Se nos pasan delante de nuestras narices y no tomamos provecho de ellas. Ze zullen voor ons neus langs gaan en we zullen het Cuando niet no herkennen. conocemos los tiempos de Dios, no solo sufrimos nosotros, Als wij de tijden van God niet herkennen, zullen niet alleen wij daaronder también lijden, sufren nuestras familias, maar ook onze nuestros families, hogares, onze gezinnen, nuestros hijos. onze Te kinderen. van a derribar a tierra, Jerusalén. Ze zullen je belegeren, Y tu Jeruzalem. familia, tus hijos dentro de ti. Net zo ook jouw familie en jouw Cuando no kinderen. tenemos la percepción, el discernimiento para conocer los tiempos de Dios, Als wij niet weten wat er gebeurt in de tijden van God, perdemos las oportunidades, dan verliezen wij de kansen. conscientes o no conscientes. Bewust of onbewust. En el año 70 de nuestra era, In de jaren 70 General Tito, general romano, desciende hasta Jerusalén y la sitia por 40 días. 70 jaar na Christus met het Romeinse leger Y esperaron pacientemente werd geduldig afgewacht para luego tomar control de la nación. om vervolgens de controle en de macht te grijpen over de natie. Devastar la ciudad completa. Ze hebben de hele stad belegerd. Según el historiador Eusebio de Cesarea, En in die tijden más de 1 millón de personas, 1.200.000 judíos cayeron. stierven 1,2 Flavio miljoen Josefo Joden. por un lado, Eusebio por el otro lado, comparten algunos de los actos históricos que pasaron. Er werd toen een historische strijd gevoerd. Porque Jerusalén no conoció
Maar El Jeruzalem, pueblo de Dios no entendió los tiempos de Dios. het volk van God begreep de tijden van God niet. Ustedes saben que hay dos palabras en griego para referirse a la palabra tiempo. In het Grieks zijn er 2 woorden die het woord tijd La aanduiden. palabra cronos, que en nuestro español llamamos cronómetro, de donde viene la palabra cronómetro, para medir el transcurso de un periodo. Aan de ene kant chronos, het woord wat gebruikt wordt om meetbare tijd aan te duiden. Y la palabra kairos o En het woord kairos, kairos. que se refiere a un tiempo específico. En dat gaat El over de cronos es geschikte el tiempo tijd. del hombre. Chronos is de tijd van de El kairos es mensen. el tiempo específico de Dios. En kairos is de geschikte tijd van God. El crono es general. Chronos is El algemeen. kairos es específico. En kairos is Es el tiempo specifiek. pleno. Het gaat over geschikte En el tijd. tiempo de Dios. In de tijd van God. Cuando hablamos de ese tiempo nos Als we het referimos a un hierover tiempo hebben, específico. dan hebben we het over een specifieke tijd. Algunos comentan Sommigen que algunos profetas, geloven dat sommige profeten y esto lo registra el historiador Eusebio, en een historicus die beaamt recibieron la dat, advertencia de la destrucción de Jerusalén. dat de Joden een aankondiging kregen van de vernietiging van Y los Jeruzalem. creyentes salieron En de gelovigen die vluchtten antes de hierop, que la nación fuese destruida. nog voordat de natie werd vernietigd. Pero los que no conocieron la visitación de Dios, el tiempo de Dios, Maar zij die de tijden van God niet herkenden, los que no prestaron oído a la voz de Dios, zij die hun oren niet los que spitsten no voor de stem conocieron van las señales God, de Dios, zij die de signalen se niet quedaron en la begrepen, ciudad. die bleven in de stad. Según Flavio Josefo, 1.200.000 cayeron. Volgens historici stierven 1,2 miljoen Joden. Más de 300.000 judíos fueron sacados y llevados y dispersados entre las otras naciones. Meer dan 300.000 Joden werden verdeeld over andere naties. Cuando el pueblo romano entró a la ciudad para de Romeinse- saquear toen las het casas Romeinse- y el tesoro, Leger begon te plunderen. dice que lo que vieron fue tan terrible Het was zo verschrikkelijk. que muchos prefirieron retirarse. Wat zij aantroffen, dat zij liever hadden zich Familias terug te enteras trekken. muertas Hele families vermoord. y actos de canibalismo. Er was zelfs cannibalisme. Muchos murieron sencillamente cuando trataban de enterrar a sus propios familiares, Velen stierven bij het begraven van hun familieleden. porque no conocieron los tiempos de Dios. En dit allemaal omdat ze de tijden van God niet herkenden. Yo quiero solo introducir en el día de hoy. Vandaag wil ik enkel Quiero invitarte a que introduceren la próxima semana wat mijn boodschap van volgende week voy zal a zijn. continuar hablando de cómo interpretar Want dan zal ik het hebben basados over en los textos y en los principios de interpretación, los principios hermenéuticos. hoe je moet interpreteren wat de tijden van God zijn.